Kemuni sa na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa raica na nomuni serau tabu ena mataka ni siga nikua. Mataka ni nomuni siga, siga vakainaki. Ka vakaraitaki saka tiko na tabagone ni vatuyalewa ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora na neimami lotu vei kemuni ena mataka nikua. Ni tiko i loma, tiko vata kei keimami ka ni tiko tale kei keimami. Ni ka vakayalo ka vakaitavi neimami dabe ena mataka ni siga nikua. Keimami masu ena yaca ga ni Luvemu Jisu, neimami isoro kei vakabula. Na noda domo ni kacikaci ena mataka nikua, kune mai na Vosa Vakaibalebale na kena wase 4. Vosa Vakaibalebale kena wase 4, 1 ki na 10. Dou rogoca na luvequ, na nona ivakavuvuli na tamamudou, ia dou vakarorogo mo dou kila kina na vuku. Niu sa solia vei kemudou na ivakavuvuli vinaka, dou kakua ni biuta na noqu vunau. Niu a luvena duabau ko tamaqu, au a nona gone ni toko, ka sa vakamenemenei-taki au ko tinaqu. Sa vakavulici au ko koya, ka kaya vei au, me taura matua na noqu vosa ena lomamu, mo vakabauta na noqu ivakaro mo bula. Mo rawata mada na vuku, mo rawata tale ga na yalomatua. Kakua ni guilecava, mo kakua tale ga ni lesu tani mai na vosa ni gusumu. Kakua ni biuti koya ka na maroroi iko, mo lomani koya ka na vakatawai iko ko koya. Sa ka levu duadua na vuku, mo rawata mada na vuku, ia ena ka kece ko sa rawata, mo rawata vata kei na yalomatua. Mo taleitaki koya, ena vueti iko ki cake, ena vakavuna na nomu dokai, ni ko sa mokoti koya. Ena vakaisalataki iko ena iukuuku talei, ena solia vei iko na isala vakaiukuuku. Mo rogoca na luvequ, ka vakabauta na noqu vosa, ena qai vuqa na yabaki ni nomu bula. Ena rarama ni vosa ni kacikaci ena mataka nikua, au sa veikidavaki tiko vei kemuni na liga ni vavakoso, kemuni na itubutubu, turaga, marama, kei kemuni na isolisoli ena mataka nikua, ena mataka ni Siga Tabu. Siga Tabu era na vakaitavi tiko kina na lewe ni matavitokani ena mataka nikua. Sa tu na vakanuinui ni da na marautaka, ni da na nuitaka tiko na Kalou me na liutaki keda tiko ena noda soqoni ena mataka nikua. Na ulutaga levu ni macawa ni matavitokani, ni da gole tiko ena loma ni macawa, matata vinaka tu vei keda na kena ulutaga, na vuvale kei na veivakalotutaki ni tabagone. Na vuvale kei na veivakalotutaki ni tabagone. Tuvatuva na noda lotu ena mataka nikua. Ena oti oqo sa da na lako na matai ni sere. Ena oti ya sa ratou na cabo masu tiko ratou le tolu na gone, itokani. Ena oti ya da tauvata vata na noda masu ni Turaga. Ena lako tiko na noda sere ni tacake, sa na toso tiko vei keda na noda vosa ni veikidavaki. Ena oti ya sa na dolei saka tiko na vosa ni veikidavaki. Kerei saka tiko vei kemuni na itubutubu ni na dolea. Ena gauna ya oti na dolei ni vosa ni veikidavaki, sa na gauna sara ni tuirara, ni raica tale saka ga ki na soli. Na masu levu oti na soli, sa na qai wilika vei keda na noda lesoni. Na wilika oti na noda lesoni, sa na lako vei keda na noda sere ni vakavinavinaka. Sa na qai soli vunau saka tiko ga ratou le walu noqu itokani. Ni oti ya sa na qai tini tale na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Mai tiko kina, au tukuna tiko vakalekaleka vei keda na noda tukutuku ni lotu ena mataka nikua. Kidavaki keda tale tiko ga, sa na vakakina keda. Kerea meda sa tucake mada, da raica vata na imatai ni noda sere. 293 na sere. Na lagati vei keda na sere oqo ena mataka nikua. Ni sa buli tiko e lesu sara, ni buli tiko e dai, buli tiko vakayacava ni vakataotioti. Sa yacova na siga levu na nikua, ni vakavinavinakataki kemuni. Taumada keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, loloma ni keimami vakavinaka. Ni vakananumi kina na neimami Siga Tabu na tabagone, ni siga vinaka nikua. Taumada Turaga, sa vakavinavinakataka na nodra bula na lewe ni vavakoso, vata yalewa. Nodra bula na gone, ka ni vakavinaka vata mai na siga vinaka nikua. Ni qaravi kemuni kina Turaga. Sa masulaki kemuni Turaga na neimami bula ni tabagone. Ni Turaga ni bibi tavi ni qarava tu. Sa vakavuli Turaga. Sa masulaki kemuni. Ni veiliutaki, ni veiliutaki Turaga, ni qarava ni tavi. Ka sa ni vakarautaki na bula ni tavi Turaga. Sa ni vakavuna na nodra bula na cakacaka. Ni tarai ni veisotavi tiko na Turaga. Ni na vaqara cakacaka tiko na Turaga. Sa kere tiko na Turaga ni veiliutaki, ni veisotavi tiko na Turaga. Sa ni vakavuna na nodra bula na tabagone. Sa beka ra bikai tu na bava na Turaga. Turaga ni tiko kina. Era na voti tu na lawa na Turaga. Sa vinakataka na nodra bula. Ni qai veisereki, ni qai veitarai na Turaga, me ra qai vakabula mai na Turaga, ni qai veisotavi na bula marau kei na sucu na Turaga. Masu ni yaca tani ni Jisu na Turaga. Emeni. Keimami cuva na nomuni serau ena mataka ni siga edaidai. Keimami raica tiko ga na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ni neimami bula ena mataka ni siga edaidai. Keimami cabe ki na nomuni vale ena mataka nikua ka vakavinavinakataka na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ki na neimami bula. Keimami sa mai tiko tale ena siga levu me keimami rogoca na nomuni vosa. Vakataudeitaki vei keimami na nomuni vosa, na bulia kina na neimami sala, me keimami raici kemuni tiko ga ni sa i kemuni na Kalou, ni sa veiliutaki ni neimami bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na matanitu oqo o Viti kei na veiliutaki, taunaka vei kemuni Turaga, me ra sa maroroi, me ra sa karoni tiko ga mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Cabora tale vei kemuni Turaga na lotu ena loma ni vanua oqo o Viti kei Rotuma. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na kena iliuliu, Qase Levu, vei ira na italatala veiwasewase, vei ira na italatala veitabacakacaka. Keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Vei ira oqo era liutaki keimami tiko, keimami kerea Turaga, ni qai vakataudeitaka tiko ga vei keimami me keimami raici kemuni tiko ga ni sa i kemuni na Kalou sa taka mai kina na ivurevure na Tamai keimami lomalagi. Cabora vei kemuni Turaga na vanua oqo o Viti. Keimami kila na mate dewa lako voli tiko kina. Keimami raica Turaga ni kacivi kina o ira na wekai keimami ena loma ni vanua oqo o Viti. Keimami sa tataunaka ga vei kemuni ni qai liutaki keimami, ni qai maroroi keimami. Ena gauna dredre keimami lako curuma oqo, keimami sa tataunaka vei kemuni na bula, me keimami sa maroroi, me keimami sa karoni ena nomuni serau na Tamai keimami lomalagi. Vavakoso lotu na loma ni tikotiko e Vatuyalewa. Sa tataunaki vei kemuni, keimami tataunaka na veivuvale yadudua me keimami sa maroroi ena matadewa lako voli tiko na vanua ko Viti. Sa tataunaka vei kemuni Turaga na bula. Sa tataunaka vei kemuni Turaga na neimami itikotiko. Sa tataunaka vei kemuni Turaga na vanua oqo e Vatuyalewa. Keimami sa cabora tiko ga vei kemuni ni qai wanonova, ni qai maroroya na neimami vuvale, na neimami itikotiko, ka vakasivi na neimami bula. Me keimami raici kemuni tiko ga ni sa i kemuni na Kalou sa taka mai kina na ivurevure. Sa tataunaka vei kemuni neimami sokalou ena mataka nikua na nomuni vosa kei na rogoca. Keimami tataunaka vei kemuni ni vosa ga vei keimami. Se cava o ni via tukuna vei keimami, me keimami raici kemuni tiko ga ni sa i kemuni na Kalou sa taka mai kina na ivurevure. Bokoca na neimami ivalavala ca, Jisu na iVakabula. Ena lako tiko vei keda na sere ni tavaki. Sa na tau saka tiko na vosa ni veikidavaki. Joni na kena wase e 3, tikina e 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena duadua ga, me ra tubura, sa tu ni rusa ko ira e dua sa vakabauti koya, me rawata na. Koya. Sa tiko sobu na qase, tiko sobu na tuirara, tiko sobu na ivavakoso. Na loma ni tiko ni lotu e Vatuyalewa. Au sa tu na mataka nikua meu vosa ni veikidavaki. Au vinakata vakalevu vakalou ena nona loloma kei na iVakabula. Ena loma ni vula keta lako curuma mai, vuku ni veika keta sota kaya mai, me keta vakavinavinaka kina na loloma ni Kalou. Kina iVakabula, vakabibi kina Siga Tabu keta qori nikua, nodra vakananumi kina. Nodra bula tabagone ena loma ni lotu ni Wesele e Viti kei Rotuma. Ka levu a vakavinavinaka na vakalou ena nona veimaroroi. Tadua e koya levu ena bula, tadua e vinaka vakacalaka. Ni keta veisotari ena mataka nikua, sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Sa keda vakaitikotiko tale tu ga e tubutubu ni cabe rawa toka mai na mataka nikua. Mami cavuta tiko, mami vakavinavinaka ki vei kemunu ena nomuni veituberi. Ena nomuni bula vakadudua. Vakavinavinaka kei na nomuni loloma. Dina ni neimami bula. Dina ni levu a gauna. Noqu Nomudou cava vakalevu kina itabagone. Vakabibi ena veitikotiko. Ni keimami vakavinavinaka. Ni keimami dau raica vakatautauvata, keimami lomani vakatautauvata na veitikotiko. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka vei kemuni na itubutubu ena mataka nikua. Vakavinavinaka tiko ga veikidavaki vei kemuni, vei keimami. Kemuni tara me rawa mai na mataka nikua. Kemuni sa sema tiko ga mai na deu vakalivaliva. Keimami sa nuitaki tu ni na marautaki na nomuni sema tiko mai na mataka nikua. Ka keimami vakanuinui tu ni keimami keta na vakaivotavota vata ena ivaqa vakayalo era na veiwasei tiko kina itabagone ena loma ni tikotiko e Vatuyalewa. Mani tiko kina qase, na tuirara ni tiko e vavakoso. Tu cake tiko mo tauca e dua vosa ni kidavaki lekaleka. Rogorogo ca, sakasaka kei na levu sa vakayacori. Sa sureti keda vei kemuni na itubutubu, mo ni na mai dolea mada na vosa ni veikidavaki. siga levu nikua. E dua ni vakabauta ena siga levu vinaka nikua sa ka kina na ike. Kena gauna qo me kacivi kina na cakacaka vakaturaga. Qaravi tale ga kina na sui. Cakacaka vakalotu me qaravi na macawa ka tu mai, 25 ki na 30 ni Okotova 2021. Eda sa vakanamata ki na dua tale na macawa vou ni veiqaravi, sa na qiri tu ga na laini ena 5 na kaloko ni mataka, me qaravi kina na noda lotu vakavuvale. Ena veiyakavi ena Viti, sa kerei meda na dei toka mada ga ena noda lotu vakavuvale. Lotu masumasu ena mataka ni Vakarauwai, ena qarava ko Buli Vakaloloma, Sigatabu ena qarava ko Mereni Rogo. Lotu ena keimami ni 10 ena mataka ni Sigatabu, ena qarava ko Rilala Beci. Lotu ena 4 na kaloko na yakavi, ena qaravi kina na veivakabulabulataki vakamatasiga. Oqo na ituvatuva ni noda soqo vakamatasiga. Na tiga naba va, ni qaravi kina o Gloria Alofaki. Na tiga naba lima, ni qaravi kina o David Tareguci. Na matiga naba vitu, ena veiqaravi kina ko Inoki Tuiyau. Sa kerei vei kemudou na dauvunau Iliseke oqo, mo dou qarava na bose e veimatasiga. Sa samaki kei na tauvi senikau na qarava na vuvale ni Lewe Dua Sopo. Na noda lotu ena yakavi nikua, ena mai tinia, e tiko na talatala ni tabacakacaka, ena mai tinia vakaitalatala kei na macawa ni mataveitokani. Vei kemuni na veitokani marama, kerei me dua nomuni veitalanoa ni suku na lotu ena mataka nikua. Sa tiko sobu kina na qase, tiko na ivavakoso. Tu cake na mataka nikua mo kacivaka na cakacaka ni lotu me na qarava na caka tu mai. Sa vakasa yani kena levu. Da cuva sobu ena masu. Kemuni sa na Kalou na Tamai keimami, keimami via tarai nomuni serau ena mataka vinaka nikua. Sa kacivi tiko vei keimami na nomuni tuva, na nomuni lesilesi. Mo ni keimami na qarava ena mataka tu mai. Vakakina sovisovi, sa ra biu tu na lewe ni vavakoso me na yaga ki na cakacaka ni nomuni. Sa kerekere na Kalou, ni veiyalayalati keimami na yalo vinaka, na loma vinaka. Vakakina turaga na bulabula vinaka, me na rawa ni kina vei keimami, keimami qarava na itavi ko ni sa veilesi kina vei keimami. Turaga ni toro mai, rogoca na neimami masu, ni vakalougatataki iratou na cauravou, ratou dui na matanitu, tiko mai na tani, ena yaca i Jisu neimami isoro kei na iVakabula. Emeni. Wili vei keda na noda lesoni. Na noda lesoni na mataka nikua sa kena mai na Roko Tui Vu, Roko Tui Vu wase 1. Roko Tui Vu wase 1, tikina e 28. Kevaka sa kune, au sa vakatoka sara yani. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata na itovo vata kei na kedatou, ena uci kedatou, ka me ra lewa na ika veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yavaiva, kei vuravura, kei na ka kece ga e qasenivuli tani vuravura. A sa bulia na tamata na Kalou na itovo vata kei koya, ena itovo ni Kalou sa bulia ko koya. Na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya. A sa vosa vakalougatataki rau na Kalou, a sa kaya vei rau na Kalou, drau veiluveni ka tubu me levu vuqa, ka vakakawai vuravura, ka vakamalumalumutaka, ka lewa na ika e waitui, kei na manumanu vuka, kei na ka bula kece ga sa qase keda e vuravura. Wilika sara na noda lesoni. Na karua ni lesoni sa kuri mai na Karua ni Veigauna wase 5, noda wili ni tiko na tikina me yacova na tikina 14. A sa lako oti na cakacaka kece ga ka cakava ko Solomoni ki na vale i Jiova, ka sa kauta ki loma ko Solomoni na veika ka vakatoboya ko Tevita na tamana me nei Jiova. Io, na siliva kei na koula kei na iyaya kece ga sa vei iratou vata kei na iyau ni vale ni Kalou. Sa qai vakasokumuni ira vata na nodra qase na Isireli ko Solomoni kei ira kece ga na turaga ni veimataqali, ko ira sa liu vei ira na nodra qase na Isireli ki Jerusalemi, me ra kauta cake na kato ni veiyalayalati i Jiova mai na koro i Tevita, ko ya ko Saioni. A ra sa soqoni vata vua na tui ko ira kece ga na Isireli ki na solevu sa ia ena ikavitu ni vula. A ra sa lako kece ga mai na nodra qase na Isireli, a ra sa laveta cake na kato ko ira na Livai. A ra sa kauta cake na kato kei na vanua ni tavaki kei na iyaya tabu kece ga sa tu ena vale tabu. A ra sa kauta cake ko ira na bete kei ira na Livai. Ia ko Solomoni na tui kei na nodra isoqosoqo taucoko na Isireli era sa soqoni vata vua. Ena mata ni kato era sa vakacabora tiko na sipi kei na bulumakau, sa sega ni tukuni rawa se wili ena vuku ni kena levu. A sa kauta ko ira na bete ena kato ni veiyalayalati i Jiova, kei na kena tikina, ki na loqi ni vosa ena vale, ki na tikina tabu sara, ki ruku ni tamadrau na jerupi. Ni sa vakatateba ko ira na jerupi ena tikina sa tu kina na kato, a ra sa vakaruruga mai cake na kato, kei na kena ivua ruarua ko ira na jerupi. A ra sa ucuna na ivua me raici rawa na muniivua mai na kato ena mata ni loqi ni vosa, a sa sega ni raici mai tautuba. Ka sa toka mai kea ka yacova na siga oqo. Sa sega na ka e loma ni kato me gole tani ruarua ga, ka tugana kina ko Mosese mai Orepi, ni sa veiyalayalati ko Jiova kei ira na Isireli, ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita. Ia ni ra sa cuva yani na bete mai na tikina tabu, ni sa vakasuvataki ko ira kece ga na bete era sa tiko mai kea, ko ira era sa sega ni cakamata. Ko ira tale ga na Livai era dau sere, ko ira kece ga ko Esafa kei Imani kei Jitutuni kei na nodra gonetagane kei na wekadra era sa vakaisulu ena liveni matailalai, a ra sa taura na sibali kei na soliteri kei na api, era sa tu ena yasa ni cabocabo ni soro sa donuya na tu i cake, ka tiko vata kei ira e le 120 na bete era sa uvu davui tiko. Ia ni sa vaka sa le dua ga ko ira sa uvu davui kei ira sa dau sere me ra domo vata ga, ka rogo vata ena sere kei na vakavinavinaka vei Jiova. Ia ni ra sa tabaraka cake vata na domodra kei na davui kei na sibali kei na veika domo vinaka, ka sa vakavinavinaka vei Jiova, ka vaka, Sa vinaka ko Jiova ni sa tawamudu na nona loloma, sa qai sinai na vale ena o, io na vale i Jiova. A sa sega ni tiko rawa kina na bete me ia na cakacaka ena vuku ni o, ni sa vakasinaita na vale ni Kalou ena isoro i Jiova. Sa qai levu na koro ni mama. Na katolu ni soro sa tiko na Dauvunau, Dauvunau na kena wase 3, tikina e 1 ki na 8. Sa dui vagauna na ka kece ga, ka sa dui vakasiga na ka kece ga sa caka e ruku i lomalagi. Sa dua na siga me sucu kina, kei na siga me mate kina. Na siga me ia kina na teitei, kei na siga me caka kina na ka sa tei. Na siga me ia kina na veivakabulai, kei na siga me ia kina na veivakabulai. Na siga me ia kina na basu vale, kei na siga me ia kina na tara vale. Na siga ni tagi, kei na siga ni dredre. Na siga me ia kina na tagiyaso, kei na siga me ia kina na meca. Na siga me tala vata kina, kei na siga me bini vata kina. Na siga me ia kina na veimokoti, kei na siga me vua kina na veimokoti. Na siga me rawa kina na iyau, kei na siga me yali kina na iyau. Na siga me maliwataki na ka, kei na siga me dua soro kina na ka. Na siga me ia kina na dresuka, kei na siga me ia kina na lulalula. Na siga me kidoloa kina, kei na siga me vosa kina. Na siga me veilomani kina, kei na siga me veicati kina. Na siga ni valu, kei na siga ni saumi. Sa qai wili oti na noda lesoni kei na veivakalougatataki na tamata sa tiko ena sere. Eda sere ni vakavinavinaka. Ka 291. Sere ni matatucaki. Da laga vei keda na tawasere. veivakurabuitaki ni tabagone kei na gone. Au na gadreva meu veivakananumi tale vei keda vakatotolo sara na ivavakoso vakabibi. Ia o kemuni na noqu itokani, ena vica na tikina bibi me baleta na bula ni vuvale eda goleva mai ena noda Siga Tabu ni yabaki sa oti, 2020, ka dodonu me tiki mai ni noda yadrayadravaki ena loma ni yabaki. Na imatai sa i koya na kena dau tauyavutaki ena sala savasava na noda veivuvale vou. Na veidrotaki se butako, butako yalewa, sa itovo butobuto dina ni veibeci, ka me sa kakua ni sala me tauyavu kina e dua na vuvale vou. Na kena ikarua, na vakawati, sega ni vakamau vakalotu. Na kena ikatolu, na vakaluveni e sala. Na cakacaka oqo me sa kakua se tagutuvi sara ga. Me sa maroroya na savasava ni bula, virginity of life. Na itabagone me yacova ni da sa curuma na vale ni noda vakamau. Na kena ikava, na vakawati vakatiki ni yago vata. Tagane, tagane, se yalewa, yalewa. E butobuto tale ga ka sega ni vakalou, ka ni sega ni lako vata kei na iVola Tabu. Ena Vakatekivu wase 1, 27 ki na 28. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya. Na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya, sa vosa vakalougatataki rau na Kalou, drau vakaluveni ka tubu me lewe vuqa ka vakatawai vuravura. God, in his great wisdom and love, created man, Adam and woman or Eve, not two men. Adam and Steve to be husband and wife, and bless them in their family, to have children and multiply to fill the earth. Kemuni saka na noqu itokani, kevaka ko sa mai sikalutu ena loma ni yabaki, nanuma ni vakacalaka e dau vakayadua ga. Me tukuna tale, na vakacalaka e dau vakayadua ga. Me da kakua ni yalolailai. Na noda Kalou e Kalou dau veivosoti, dau veiciqomi, ka dau veivakauqeti tale ga. Matai ni Tui, na kena wase 21, tikina e 29. O sa raica se segai ni sa vakamalumalumutaki koya vei au ko Eapi. Ia ni sa vakamalumalumutaki koya vei au, kau na sega ni vakayacora na ca ena nona gauna. Ena Jona wase 3 tikina e 10, a sa raica na nodra ivalavala na kai Ninive na Kalou, ka ni ra sa vuki mai na nodra itovo ca, ka sa qai veivutuni na Kalou ena vuku ni ca sa kaya me cakava vei ira, ka sa sega ni cakava ko koya. Ena imatai ni Joni wase 1 tikina e 9, kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca, ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Sa noda itavi ga meda veivutuni ena yalomalumalumu kei na vakabauta. Vakatusa vua na Kalou na noda ivalavala ca. Lako tani mai na sala cala eda lako sese tu kina, ka vakararavitaka na vo ni noda ilakolako vua ena bula ni yalomalumalumu, vakarorogo kei na talairawarawa. Na vuvale, na itabagone kece sara e Viti me sa vakabauti Jisu Karisito, ka tauri koya dei sara. Sa yavu ni noda bula kei na vuvale ena veisiga. Na imatai ni vakasama. Meda sa tauri Jisu matua ni sa i koya ga ya na yavu dei ni noda bula kei na vuvale. Me tukuruvataka tale. Meda sa tauri Jisu matua ni sa i koya ya na yavu dei ni noda, na yavu dei vinaka duadua ni noda bula kei na vuvale. Na vuvale sa ibulibuli ni Kalou Mai na vakatekivu ka vosa vakalougatataka me vanua duadua ga me vakalewe kina na cakacaka tabu vakalou ni vakatubu kawa me vakatuburi kina na keda iwiliwili na tamata me da vakatawani vuravura kina. Sa ka bibi dina kina na kena yavutaki tu vakavinaka e dua na bula vou. Na kaukauwa ni dua na vuvale sa na vakatau ena kena buli vavinaka, buli vavinaka ka vakaukauwa na kena yavu. Na cala ni vakarau se malumalumu ni delavuvu ni vale se ena gauna ni cagilaba. Sa dina taucoko na vakasama oqo me baleti keda na tamata. Eda sa sega ni cakitaka rawa na tamata ni sa i Jisu Karisito duadua ga na yavu kei na vinaka ni noda bula kei na vuvale. Ena imatai ni Korinica na kena wase e 3 tikina e 11, ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka na yavu, yavu tani, koya ga sa viritaki tu ko Jisu Karisito. Ena ikarua ni Korinica na kena wase e 5 tikina e 17, ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Ena Joni na kena wase e 1 tikina e 9, sa i koya oqo na rarama dina, sa lako mai ki vuravura ka vakararamataki ira na kai vuravura kece ga. Ena Vakatakila na kena wase e 21 tikina e 5, sa qai vosa ko koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, raica, au sa vakavoua na ka kece ga. Kemuni saka na neimami itubutubu kei kemuni na noqu itokani, au sa cavuta oqori e vuqa na veitiki ni Vola Tabu ka dusia tu na vinaka kei na bula levu ena noda sa vakadeitaki na noda bula vei Jisu Karisito, o koya na yavu ni bula ena tudei tu ga ka uasivi duadua. Ni sa yavutaki na noda bula vei Jisu, sa na dau vakavoui keda na veivuvuli ni nona Yalo Tabu. Sa na tu vei keda na rarama me vakararamataki keda ka tuberi keda ena veivakatulewa, itovo kei na cakacaka dodonu savasava, ka vakarokorokotaki kina na noda Kalou, ka maroroi kina na noda bula, na noda vuvale, na noda koro, na noda lotu, na noda bula vakaveiwekani, vakabibi na vuravura ni noda Kalou eda bula voli kina. Sa na curuma na noda vanua e dua na gauna sautu kei na vakacegu. Ni sa yaco oqo, sa na sega kina na tei, na volitaki, na vakataotaki ni marijuana. Sa na sega na veidrotaki, sa na sega na valuve na isala, sa na sega na ulivi kei na gunuvi ni uburubu, sa na sega na mateni vakasausa na veiyasa ni koro. Sa na sega na vakayaco toka kaukaua vei ira na marama kei ira na gone, sa na sega na vuvale kavoro, sa na sega na tamata dokadoka, vucesa se veivalevu ena noda vuvale se na keda maliwa. Ni sa vinaka na bula e dua na lewe ni vuvale, sa na qai vinaka na vuvale. Ni sa vinaka na vuvale, sa na qai vinaka na bula vakoro, bula vakaivavakoso, se na bula ni vanua rarama. Na bula vaka oqo ena rawati ga ni sa yavutaki na noda bula vei Jisu Karisito. Na sere 98, e volai koto kina, sa i Jisu duadua, sa i Jisu duadua na tauyavu vakalou, sa tara cake kina na noda bula. E karua ni vakasama. Meda sa lesu taucoko tale mada ga ki vale. Ena vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni vakarau ni bula vou se new normal e kauta mai na COVID-19. E yaco mai na draki oqo ena dua na gauna sa vaka me luluqa mai kina na noda bula vakavuvale, ka sa sega na gauna ni noda dabe ka lotu se veitalanoa vakavuvale se quality family time. Ni sa dau levu na gauna na noda dau lakova tu ena soqo ni veiwekani, vuli, cakacaka kei na lotu. Ia na draki e kauta mai na COVID-19, E levu na veika oqo era sa kau mai ki vale. Na sogota ni noda veivalelotu e dua na gauna balavu ena vuku ni vakatatabu ni vakasoqoni vata e mai cake toka kina ena dua na gauna na lotu lako. Ni sa vukica na sokalou vakaivavakoso e valenilotu, na sokalou vakavuvale ena loma sara ga ni noda veivuvale. Ko ni sa vunautaka sara tiko ga na neimami tubutubu, na tubutubu vinaka i Jisu Karisito. Ko ni sa vunautaka sara tiko ga. Na neimami tubutubu, na tubutubu vinaka i Jisu Karisito. Vei keimami na luvemuni kei na lewe ni noda vuvale mai vale. Sa sogo na valenilotu, sa sogo na koronivuli. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni vakalesui keda tale mai. Kei na loma ni noda vuvale, na imatai ni noda valenilotu kei na koronivuli, vei rau na imatai ni Vei rau na imatai ni noda italatala kei na qasenivuli, sa i kemuni na neimami tubutubu. Me sa kaukaua ni levu na gole vinaka oqo me lako siviti keda. Sa gole vinaka ni noda lesu taucoko ki vale, meda laki veitauriligataka vata mai na vaqaqacotaki ni bula mai vale. Sa neimami masu na luvemuni, me na lumuti kemuni tiko na neimami tubutubu kei na dauniveisusu na Kalou ena nona Yalo Tabu, me sa laulau na nomudrau vunautaki Jisu vei keimami mai vale ena nomuni vosa, itovo kei na cakacaka. Na iVakarua wase 6, 6 ki na 7. Na ivakaro ni Kalou vei ira na itubutubu ni Isireli. Ia na vosa oqo au sa vakarota vei kemuni ena siga oqo, me tiko ga ena lomamuni, ia mo ni gumatua ena vakavulica vei ira na luvemuni. Ena Efeso wase 6, tikina e 4. O kemudou tale ga na qase, dou kakua ni vakacudrui ira na nomudou gone, ia dou vakavulici ira ena ivunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Sa nomuni itavi kina vakalou na neimami tubutubu na kena vunautaki na itukutuku vinaka ena noda dui veivuvale. Na itavi oqo sa liutaka sara ga mai o tata ka veivuke yani kina o nana. Au sa sureti kemuni na noqu itokani tabagone ena loma ni nodatou valenilotu koro e Viti kei Rotuma, meda sa dabe mada e vale, meda sa vakarorogo ena yalo veidokai kei na vakarokoroko ka dau yalomalumalumu vei rau na imatai ni noda italatala kei na qasenivuli, sa i rau o tata kei nana. Ena Lako Yani wase 20, tikina 12. Mo vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu, me dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. E a laki vakamatatataka o Paula ena nona ivola vei ira na sa lotu kina mai Efeso, ena Efeso wase 6, 1 ki na 3. Oi kemudou na gone, dou talairawarawa vua na nomudou qase ena ka sa vinaka vua na Turaga, sa dodonu oqo. Mo vakarokorokotaki rau, mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Oqo sa Oqo na ivunau taumada, sa dua kina na vosa ni yalayala. Mo vinaka kina, mo bula dede tale ga kina. Eda lai curuma oqo. Kemuni na noqu itokani ena loma ni nodatou koro, vale ni lotu e Viti kei Rotuma. Mai na rarama ni vica na tikina sa cauraki mai cake, sa dusia vakamatata sara ga vei keda na noda vinaka, noda bula balavu kei na bula sautu e tiko ga mai vale. Ena noda dokai rau toka ga na noda itubutubu kei na noda rogoca ka talairawarawa ki na nodrau ivakavuvuli. Oqo sara ga na noda itavi vakalou na gone ena noda loma ni veivuvale. E tu kina na veivakalougatataki ni Kalou ki na noda bula. Eda vakayacora vakavinaka. Na ikatolu ni vakasama. Kena ulutaga: Muri tiko mo kila ka yaga sara. Muri tiko mo kila ka yaga sara. Na veikacivi nei Jisu vei rau na veitacini ko Saimoni kei Adriu, ena Marika na kena wase 1 tikina e 17. Drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau yaco gonedau ni tamata. Eratou muri Jisu voli ena loma ni tolu na yabaki ka vuli tiko mai vua. A sega na nodratou koronivuli kei na yatu lesoni eso me vulici. Jesus himself as their classroom and curriculum. Ni oti e tolu na yabaki ni nodratou muri, vuli kei na vakatovotovo, sa tu e matadratou na veiulunivanua me ratou sotava ka vakatovolei kina na bula ni nodratou vakabauta kei na bula ni nodratou vakabauta kei na vakarorogo. Oya na mate kei na tucake tale nei Jisu, na nodratou Turaga, qasenivuli ka inuinui ena kauveilatai. A basika na malumalumu vei iratou taucoko na tisaipeli. Ena Luke na kena wase 22 tikina e 3. Sa qai curu ko Setani ki na loma i Jutasa, ka yacana tale ga ko Isikarioti, e dua vei ira na lewe 12. A mani volitaki Jisu vei ira na kena meca e 30, wale ga na tiki ni siliva. Me cava na nona bula, o Jutasa e dua na imatemate vakaloloma sara. Ena Cakacaka na kena wase 1 tikina e 18, na kena Ni a sega ni vakabauta ka maroroya na ivakavuvuli nei Jisu. Vei kemuni na noqu itokani, na maumau ni ivakavuvuli se vunau vinaka mai vale, kevaka eda sega ni vakarorogo. Ni yalo ni vakarorogo kei na talairawarawa ena gauna ni noda muri, ena veilecayaki na ivakarau ni noda veiqaravi ena vuvale, lotu kei na vanua ni sa na yaco mai kena gauna. Ena iKarua ni Veigauna, wase 5 tikina e 12, e koto kina na nodra vakayagataki na luvena na kawa i Livai na cakacaka ni solevu ni curumi na valenisoro mai Jerusalemi ena gauna nei Solomoni na tui. Era tara na kena isulu, era taura na kena iyaya ni nodra cakacaka, na sibali, soliteri kei na api, ka ra tu ena yasa ni cavucavu ni soro kei ira e lewe 120 na bete era sa vunauci tiko. Oqo sa dua na yalayala matata ni noda dau salavata na itubutubu kei keimami na luvemuni, na veitavi ni veiqaravi meda laki qaravi vata ena loma ni vuvale, vanua, lotu kei na matanitu. Eda rawa ni kaya ni oqo e dua na yalayala ni veituberi kei na vakamumuri ena kena yavu tu ni noda veivakabauti. Era sa tuberi na luvedra na Livai ki na nodra itavi dina mai vei ira na nodra itubutubu. Era sa liu na Livai ena qaravi na nodra itavi vakabete ka muri ira voli yani o ira na luvedra. Sa i keda na itabagone edaidai, eda na tama ka tina, liuliu ni vanua kei na lotu ena veisiga ni mataka. Ena sega ni rawa ni noda ulubale na au sega ni kila, au sega ni rawata, se e sega vei au. Ni sa yaco mai na noda gauna meda veiqaravi kina ena loma ni noda matavuvale, vanua kei na lotu eda lewena. Au via vakananumi keda na noqu itokani ni gauna ni noda muri sa gauna vakalou ni noda vuli vei ira na noda itubutubu kei ira era sa liu vei keda. Eda sega ni muri vuli tu ga, Na vuku e kaya ena Dauvunau wase 3 tikina e 1, sa dui vagauna na ka kece ga, ka sa dui vasiga na ka kece ga sa caka e ruku lomalagi. A itinitini ni vunau. Mo tinia, mo sa kakua ni guce ena veivunauci kei na veituberi na tubutubu mai vale. Me da kakua tale ga ni guce se vakawelewele ena muri kei na vuli ko i keda na gone. Me da vosota sara me da rawa ni da yaco me da yaga. Sa na kalougata ka cavu sausau na bula, vuvale kei na vanua ni sa yavutaki tu vei Jisu Karisito na bula. Ka ni rau sa veiraumuci tiko na itavi vakaitubutubu kei na itavi vakagone, cauravou kei na goneyalewa mai vale. Me sa yavu ni noda bula ena gone ni noda muri ko Jisu Karisito. Ena Same 127, 1 ki na 2, ka vaka gona kena rorogo. Sa, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa yaco wale ko ira sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Sa sega ni yaga ni dua sa soli mataka, ka berabera tiko ni vakacegu, ka kania na madrai ni oca. Ni sa vakamocei ira sa lomana ko koya. Ena yaca saka ni Kalou ko Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Vakavinavinaka ni sa mai rogoca keda na noda vunau ena siga levu nikua. Me taura na gauna qo mo na kere vata tiko kina. Kevaka e so na nomuni tovo, so na nomuni vukivuki, kevaka tale ga kemuni sa ni vakayacora na nomuni tagi, ka kere kina na nomuni tagi. Sega tiko ni tau na lotu na siga levu nikua, na ikarua na lotu 17 ni sere, na 10 na sere, na qai sere tiko kece. Dua ni vasava me na qai tiko na noda lotu na masu kei na masu ni vakalou. Jiova ni da sa masu. Keimami yalo vakacegu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa mai cava tale toka ena qeteqete ni ligamuni. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula na itabagone era sa tuberi keimami ena ivakasala vinaka me rawati kina na veika vinaka ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na nodra bula kei na lagilagi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veituberi. Rawa kina na Kalou ni keimami marautaka vata na irairai ni siga edaidai. Se mani vakacava na veika e tara ka voliti keimami, keimami vakavinavinaka ni dola tiko ga lomalagi vei keimami. Me keimami mai dabe, me keimami vakavinavinaka vei kemuni. Tuberi keimami ena gauna dredre keimami sa lako curuma. Serauni keimami ena ilakolako keimami sa lakova. Ni liu tiko ga na nomuni kauveilatai me rarama na sala keimami butuka. Kei na nomuni vosa me dinava kina na ilakolako ni siga edaidai. Me na rawati na bula, me na rawati vakalevu sara. Tubera vata neimami bula ena siga nikua. Tubera na nodra bula, neimami bula na itubutubu. Me keimami vunautaka na dina ka vakaraitaka na sala dodonu me keimami muria. Me na rawati kina na veika vinaka. Na veika vinaka o ni sa dodoliga mai kina, o ni solia vei keimami. Na rawati ga na Kalou ni keimami vakararavi vei kemuni. Tubera na yaloi keimami, tubera neimami vakasama. Dusimaka vei keimami na sala me keimami muria. Vata ni bula ena dela ni vuravura oqo sa vakaicavacava. O ni na tuberi keimami na bula o ni a sa liu kina mo ni vakarautaka. O ni na mai kauti keimami me keimami tiko ga na vanua o ni sa vakarautaka me neimami. Ia na neimami wale ga na Kalou, me keimami sa vakararavi vei kemuni. Gauna dredre sa lako curuma o vuravura, lako curuma ena bula vakayago. Ni keimami vakavinavinaka ni kaciva tiko na yaloi keimami. Me keimami raici kemuni ka vakanuinui vei kemuni ena itavi kece keimami qarava ena veisiga. Me na rawati kina na bula. Bula ena bula oqo, uasivi na Kalou, na bula keimami vakanamata tiko kina. Keimami soqoni kina ena siga edaidai. Keimami kerea kina na nomuni veivakaukauwataki ena vuravura dredre oqo. Ena rawati na Kalou ni sa liutaka neimami bula. Serauni keimami. Tea ki yaloi keimami na nomuni vosa. Ni sa vosa kina vei keimami ena siga edaidai. Tea ki na yalodra na nomuni tamata era sa wasea na Kalou na nomuni vosa ena siga edaidai. Me keimami kunea vata na kena veivakalougatataki. Ka keimami wasea na kena kalougata. Me ra na kunea tale ga o ira era muri tiko mai. Vosoti keimami ni vuqa na gauna keimami guilecava na nomuni vosa. Keimami vakaraitaka ga neimami kaukauwa. Keimami vakaraitaka neimami vuku vakatamata. Ia sa ka sesewa ena nomuni serau. Keimami sa kerea kina na nomuni veivosoti ena siga edaidai. Ni tubera na yaloi keimami neimami vakanananu ka serauni keimami na veisiga. Me keimami lako tu ena vakacegu kei na doudou. Ni keimami sa sega ni taubale se keimami ga. Ko ni sa tiko e yasai keimami ena veigauna kece sara. Ni na valu ena vukui keimami ena veigauna kece sara neimami valu. Ka na neimami na qaqa baleta ni sa qaqa oti na Kalou. Vosota neimami bula druka ena siga nikua. Keimami se tamata ga. Keimami balebale vakawasoma. Keimami sa kerea na nomuni veituberi ena ligamuni matau sa dau dina. Me na tuberi keimami ka liutaki keimami ena ilakolako oqo. Me na cava na ilakolako oqo keimami vakadeitaka e lomai keimami. Ni keimami sa na cava vei kemuni. Ni vosota neimami bula druka ena siga nikua. Ni vukea na nodra bula era sega ni tiko rawa ena siga nikua vata kei keimami. Era tauvimate, era bikai, ia keimami vakavinavinaka ni ra vakarorogo tiko na Kalou ena biau livaliva era vakarorogo mai kina ena siga nikua. Ni keimami na wasea vata na kalougata ni siga edaidai. Ko ni sa solia mai lomalagi ka sa sega na kena veitosoyaki se veivukiyaki. Ni sa solia vei keimami neimami ena siga nikua. Me na tuberi keimami, me na tuberi keimami, maroroi keimami, vosota neimami bula druka. Ni bokoca neimami valavala, keimami sa kerea vata na nomuni loloma. Loloma levu ni Kalou levu na Tamana. Na loloma i Jisu koya mai mate ena vuku i keimami. Kei na Yalomuni na Yalo Tabu me sa tuberi keimami. Vakacegui keimami ena siga edaidai, ka solia vei keimami na vakacegu ena siga nikua. Kei na veisiga sa tu me keimami lakova yani, ia na Tamai keimami, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.